Wie haben nu jelieet, daut de Bibel es Woarheit. Nu woa wie dee läsen, nä? Goot, mie freit daut, daut wie aule Dach mea lieren. Jiedet Mol, wan wie toopkomen, dan foa wie no Hus met irjent waut, waut wie mea ooda bäta weeten, aus wie bat dan jewist haben, un daut es waut daut werkjen sull. Soo, mie jeft daut Freid un ekj sie mootich doabie, daut wie Gott sien Wuat soo läwendich haben, wan wie daut fa ons werkjlich läsen doonen. Mie jankat to bäden, ea wie wieda gonen. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa diene Jnod aun ons aule Dach. Ekj bäd, daut du woascht halpen, daut ekj woa de Wieed räden, waut doa to vestonen sent, daut wie kjennen lieren un daut wie kjennen vestonen, waut dien Wuat sajcht, un daut wie woaren doonen aules, waut du von ons velangst. En Jesus sien Nomen. Amen. Okay, soo, mie jankat vondoag noch de latsta Punkt väabrinjen von waut Martin Luther haft jedonen. Kjlien bät, dan mol een bät wieda gonen un kjikjen, waut wia dän sien Denkj, waut deed hee un wuarom deed hee daut. Un wie hauden ons aun de dree Bootschoften, waut ekj haud jebrocht, bekjikjt, daut Martin Luther, dee socht enne Schreft, waut hee funk. Un dan haud wie ons uk bekjikjt, daut bloos enne Schreft finj wie daut, bloos de Gloowen aun Jesus Christus, derch Gott siene Jnod, es daut, waut ons bat doa brinjt, daut wie Sindenvejäwunk kjrieen. Un vondoag woa wie ons oba noch bekjikjen, wäm traft de Ea? Fa aul daut, wäm traft de Ea? Un vondoag de Punkt, waut wie ons wellen bekjikjen, es: bloos Gott auleen traft de Ea. Wie haben ons bekjikjt, daut en Martin Luther un waut hee deed en siene Jeschicht, dee wudd sikj emma soo sea bekjanen enne Kjoakj. Un dee deed aul soo weinich sindjen aus dee bloos mäajlich kunn, waut dee wist, dit saul ekj nich doonen, daut deed dee bloos opp kjeen Wajch, wäajen dee wull nich sien Hoat met schwoare Dinja beloden. Un dee jinkj emma wada no dän Priesta, no dän Papa, siene Sind bekjanen, wäajen dän sien Hoat wia bedrekjt, met Sind belot. Un dee gonen bekjanen to Menschen, daut halpt dän nuscht. Dee feelt daut en sien Hoat, daut deit bloos nuscht. Waut dee finjt, daut Sindenvejäwunk finj wie bloos en Jesus Christus, met en de Schreft läsen, kunn hee met eemol nich mea stell sennen. Un ekj wudd junt toroden, läst noch mol dise 95 Dinja, las 95 tesis, waut dee aun de katoolische Kjoakj aunnaugelt. Läst dee noch mol äwa. Daut es werkjlich interessaunt. Daut dee sad sien Läwen opp Spell met daut dee daut deed. Dee wist daut, wan ekj dit doo, hia woat veleicht nich een Trigjkomen von sennen. Oba dee deed daut doano, wäajen dee jeef soo väl Rum aun de Menschen, waut soo hinjat Licht jefieet worden, daut du kaust de Seelichkjeit met een Peso kjeepen. Un däm wia daut wichtich, daut daut schauft nich. Un hee haud de Woarheit jefungen. Un dee must hee wiedajäwen. Un daut es vondoag de Froag aun ons. Wie haben de Woarheit. Wie haben daut Wuat Gottes soo rikj mank ons aus noch niemols ea. Soo aus ekj latst aul säd, wie sent jesäajent met daut wie kjeene fief Bibeln aun ons Hus unja Stoff lijen haben. Un daut es schod, oba dee sent noch mol stoffich. Oba woa wie daut nich, opp Enjlisch sajen dee, for granted nämen. Gott sien Wuat saul emma wada rikjlich mank ons sennen. Un woa wie daut nämen, woa wie daut läsen, woa wie daut utläwen, waut daut sajcht. Soo, dit funk aun met Martin Luther aun 1517. Aun de 31. Oktoba, waut dee daut mol aun de Däa nopp, daut dee wudd jäajen stonen, daut Faulschet, waut jelieet wort. Un ekj weet nich, wäa von junt, de ieeschte Bootschoft, waut ekj haud von dit, daut wia de 2. November. Un daut wia krakjt Día de los Muertos. Un ekj weet nich, wäa aula derch Patos fuat von hia. Oba wie fuaren no de Staut. Un wie kunnen nich mol doa äten, wua wie wullen, wäajen dee wieren aula oppem Graufhoff. Un dee besochten de Doodes doa. Opp swoa daut nich holp. Oba waut wie doa soo rutfuaren, dan hilden wie doa lang stell. Krakjt doa biem Graufhoff, wäajen dee fuaren doa aula äwa un doa wia, ekj jleew, eent von 20 Foatieja, waut nich doa han wull. Un mie muak daut aun roaren, daut de Menschheit en de Welt noch soo diesta es. Dee jleewen werkjlich, daut met dee doa besieekjen un aun dee denkjen, han dee irjentwua noch eene Jeläajenheit, Radunk to finjen. Een Mensch, waut es onen Jesus jestorwen, daut es jewast fa dän. Un mie moakt daut trurich to seenen. Un wie sellen doa uk waut met doonen. Un wan wie denkjen aun daut Wuat Vefoljunk, wie kjanen nich soont. Oba wudd wie reed sennen, irjent waut to doonen, waut ons Jäajenstaunt kunn brinjen? Daut es werkjlich eene Froag aun ons vondoag. Wie sent daut soo jewant, daut jieda eena kaun entscheiden, waut hee well. Jieda eena kaun sajen, hee es Christ, wäajen daut es nich opp iernst, wan daut ieescht mol werkjlich om Gloowen kjemt aus opp Joaren, nä. Oba daut es ons werkjliche Froag, wudd wie reed sennen, Vefoljunk to lieden, wan daut eemol doaropp aunkjemt? Sent wie werkjlich jewortelt aun daut Wuat Gottes, aun Jesus Christus, daut wie wudden bestonen, wan daut eemol passieet? Soo, wan de Thema vondoag es, daut bloos Gott traft de Ea. To Martin Luther siene Tiet wia daut, daut de Papa un de Priesta un aule, waut to de katoolische Kjoakj jehieeden, dee velangden de Ea von de Menschen. Daut wudd nich Gott sennen, waut wia de Ea jäwen, see wullen dee. See wieren dee, waut doa aunstunden fa de Menschen. See wieren dee, wäa doa kunn Sindenvejäwunk vekjeepen. Soo, wan wie ons mol läsen, 1. Timotäus, Kapitel 1, Varsch 12 bat 17. 1. Timotäus, Kapitel 1, Varsch 12 bat 17. Daut sajcht doa soo: Ekj dank Gott, sorry, ekj dank onsen Harn Christus Jesus, dee mie de Krauft jejäft haft, miene Oabeit to doonen. Soo, dit vetalt Paulus. Ekj dank am uk doafäa, daut hee mie wieet jeacht un aunjestalt haft, am to deenen. Wan ekj verhäa uk een rietenda Vefolja un Lastra wia, Gott oba haud Metleet met mie, wiels ekj wist nich, waut ekj deed, wiels ekj dan noch nich aun Jesus jleewd. Oba de Har haft mie siene Jnod rikjlich tookomen loten un uk dän Gloowen un de Leew jeschonken, soo aus hee daut en Christus Jesus jeft. Daut es eene Woarheit, dee voll auntonämen un to jleewen es, daut Christus Jesus en dise Welt jekomen es, de Sinda seelich to moaken, von dee ekj de oajchsta sie. Oba Gott haud jrod doawäajen Metleet met mie, daut et aun mie sull to seenen sennen, woo groot Jesus Christus siene Jeduld met dän jratsten Sinda es, daut aundre doaraun seenen kjennen, daut see uk kjennen seelich woaren. Un dan Varsch 17 sajcht hee: Dän eewjen Kjennich, dee eewich läft, dee nich to seenen es, de eensja Gott, däm traft en aule Eewichkjeit aule Ea un aule Harlichkjeit. Amen. Soo, en Varsch 15 sajcht hee: Ekj wia een Sinda un ekj wia de oajchsta. Un doa see wie ne Deemoot. Paulus wia deemootich un hee stunt doa too: Ekj wia vebiestat. Oba Jesus Christus, soo aus wie en de väaje Bootschoft lieeden, bloos derch Jesus un sien Bloot sent wie seelich. Un Paulus stampelt daut hia soo un dee sajcht: Mie es daut passieet. Un dee jeft ons daut wieda. Un dan sajcht daut dän 17. Varsch: Gott, de eewja Kjennich, saul en aule Eewichkjeit jekjräajen un jeloft woaren. Un ekj stal mie soo väa, wan wie wudden en de Loag sennen, waut Martin Luther wia, un daut aules bloos vebrukt wia, un wie met eemol wudden de Schreft läsen un läsen un met eemol finjen, Gott traft de Ea, nich Menschen. Wudd wie nich uk Oppstonen un doonen doa waut met. Dee deed. Kjeen Maun opp dise Ieed, opp dise Welt sull de Ieed trafen, waut Gott traft. Wie wellen doatoo läsen, Psalm 115. Wie wellen dän Kapitel doa mol läsen, daut es Psalm 115. De gaunze Kapitel haft to doonen met Gott de Ieed jäwen. Daut sajcht doa: "Nich ons, o Herr, nich ons, oba dien Nomen jeff de Ieed, wiels du soo truhoatich un leeftolich best. Wuarom sullen de Velkja sajen: Wua es äa Gott? Oba ons Gott es em Himmel, hee deit, waut hee well. Oba äare Jetta sent von Golt un Selwa, von Menschenhenj jemoakt. Dee haben Mula un kjennen nich räden, Uagen un kjennen nich seenen. Dee haben Uaren un kjennen nich hieren, Näs un kjennen nich rikjen. Dee haben Henj un kjennen nich feelen, Feet un kjennen nich gonen. Dee kjennen uk kjeen Jelud derch äa Hauls brinjen. Wäa soone Jetta moakt, es soo aus de Aufgott, un soo sent uk dee, dee sikj opp dee veloten. Oba Israel, sat dien Vetruen opp dän Harn, wiels hee es diene Halp un dien Schilt. O jie ut Aaron siene Famielje, de Priestastaum, sat jun Vetruen opp dän Harn, dee es june Halp un jun Schilt. Jie, dee jie dän Harn ferchten, velot junt opp am. Dee es june Halp un jun Schilt. De Har denkjt aun ons un woat ons säajnen. Hee woat de Staum en Israel säajnen. Hee woat Aaron siene Famielje-Staum säajnen. Hee woat aul dee säajnen, dee dän Harn ferchten, auf kjlien ooda groot. Mucht de Har junt un june Kjinja emma mea vemieren. Mucht de Har, dee Himmel un Ieed jemoakt haft, junt säajnen. De Himmel sent dän Harn siene, oba de Ieed haft hee de Menschen jejäft. Daut sent nich de Doodje, dee rauffoaren no de stelle Städ, dee dän Harn lowen, oba de Läwendje lowen dän Harn von nu bat en aule Eewichkjeit. Halleluja. Soo, Varsch 1 sajcht doa: Nich ons de Ieed, oba Gott. Dee moakt daut doa fuaz to hieren, wie sent nuscht. Met ons es daut goot. Gott es dee, waut de Ieed traft. Nich ons de Ieed, oba Gott. Un dan Varsch 3 sajcht hee: Oba ons Gott es em Himmel, hee deit, waut hee well. Daut meent aulmajchtich. De aulmajchtja Gott es, waut de Ieed traft. Fa rein aules, waut passieet. Dee haft de Welt jemoakt. Dee haft daut trajchtjestalt, daut wie Sindenvejäwunk kjrieen derch Jesus Christus. Am saul de Ieed jejäft woaren. Un wan wie dan von Varsch 4 bat derch 8 läsen, doa es oppjeschräwen, Menschen moaken sikj Jetta. Kaust du die väastalen, een Aufgott de Ieed jäwen fa waut hee nich kunn doonen? Daut es enorm läach. Well wie ons doa mol een kjlien bät nendenkjen, daut daut passieet. Un soo grulich sea väl passieet daut met de Virgen Maria. Daut es werkjlich soo. Du kaust meist doa foaren, wua du west. Ieescht wua es een kjlienet Huskje besieden, Wajch oppjestalt, un met eemol steit doa een Truck un de Mensch, dee es doa jekjneet ver daut kjliene Huskje un doa es de Virgen bie. Dee kaun nuscht doonen. Un Martin Luther wia daut met eemol wichtich, de Ieed, dee jehieet Gott. Nich een Mensch, un aul jeneiw nich een Dinkj, waut een Mensch jemoakt haft. Sent wie reed, krakjt dan, wan daut uk wudd Jäajenstaunt jäwen, Menschen daut sajen, waut wie weeten, un wie kjanen aula een Mensch, waut doa nich aun Gott jleeft un waut doa aun de Virgen jleeft. Sent wie reed, dän to sajen: Weetst waut? Daut halpt nuscht. De Bibel sajcht, daut woat ons nich Seelichkjeit brinjen. Ekj jleew, Gott well ons rutfodren om: Doot mol waut doamet. Moakt daut mol bekaunt, daut Gott auleen traft de Ea, fa dän siene groote Jnod ons schenkjen. Wäajen Varsch 18 sajcht: Oba wie Läwendje lowen dän Harn von nu bat en aule Eewichkjeit. Un daut meent nich bloos dee, waut vondoag opp dise Ieed läwen. Daut meent dee, wäa en Jesus Christus jestorwen sent, wäajen dee läwen fa emma un dee lowen Gott em Himmel. Un ekj weet uk gaunz jeneiw, daut du un ekj wellen doa han, un wie wellen Menschen daut sajen, daut dee uk kjennen doa han komen. Un Gott velangt daut von ons, daut wie daut wiedajäwen, waut wie han jekjräajen. Well wie noch 1. Korinta, Kapitel 10, Varsch 31 läsen. 1. Korinta 10, 31. Daut sajcht doa: Auf jie äten ooda drinkjen ooda waut jie doonen, doot aules om Gott to ieren. Un ekj bewundad mie disen Varsch. Un wan met soon kjlienet aus Äten un Drinkjen, wie kjennen Gott de Ea jäwen un Gott lowen? Woo sea kaust du Gott lowen un woo väl Ea kaust du Gott jäwen met die brucken loten von am? Wan daut sajcht, daut aus jie äten ooda drinkjen, un daut meent soo väl, daut waut emma jie doonen, seet doano, daut Gott em Himmel woat de Ea kjrieen doafäa. Un wie vejäten daut soo väl. Wie denkjen doa nich mol aun, wan wie ieescht waut doonen, daut, wan daut Gott de Ea kjricht fa waut ekj hia doo. Well wie ons daut mol dise Wäakj en Jedanken nenn un em Hoat nenn schriewen. Aules waut du deist en diene Oabeit, haft Gott hia soo ieescht waut ne Ea jekjräajen fa? Un ekj weet daut, daut wie sent foaken ieajierich. Wie wellen ieescht waut doonen, un wie han ieescht waut jedonen, un een Mensch loft ons doafäa, un dan well wie daut fa ons nämen. Un mie passieet daut foaken soo, wan ekj ha ne Bootschoft jebrocht un ieescht wäa haft, kjemt lota un sajcht, daut wia fein. Oh, dankscheen. Nä. Daut deed de Heilja Jeist derch mie. De Ea traft nich mie, dee traft Gott auleen. Well wie nich Ea aunnämen, waut Gott em Himmel auleen traft. En Vetalen von ieajierich sennen. 1. Petrus 4, Varsch 10 un 11. Well wie ons dee Varschen mol läsen. Un daut sent de Varschen, waut wie ons väajen Sindach aun de Sindachschool bekjikjt hauden. Oba mie haft dee noch eemol to läsen. Daut sajcht doa: Een jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen. Aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. Wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott siene Wieed rät. Wäa doa deent, saul daut en de Krauft doonen, wuamet Gott am vesorcht, soo daut Gott en aulem derch Jesus Christus jeloft woat, däm aule Macht un Harlichkjeit en Eewichkjeit jehieet. Soo, de Varsch, dee haft ons doa soo, doa sent vea Dinja, waut ekj doa well ruthäwen. Daut sajcht, daut ieeschte, wäa die Gowen jejäft haft, daut es Gott. Daut best nich du selfst. Waut du toom Gloowen kjeemst un du doa met eemol aunwoascht, ekj sie fein to brucken toom waut emma. Un jie nämt junt de Gowen mol jieda fa junt selfst. Du weetst daut gaunz jeneiw, Gott haft die beroopen toom ieescht waut doonen. Daut haft Gott jedonen, daut hast nich du selfst jedonen. Tweedens sajcht daut, bruck de Gow dän Näakjsten toom Gooden deenen. Nich fa die selfst. Gott haft die waut jejäft, daut du dän Näakjsten kaust toom Gooden deenen. Daut es waut de Varsch ons doa lieet. De dredde Punkt, go met de Gow, dee Gott die ut Jnod jejäft haft, tru om. Sie tru met daut, met de Gow, waut Gott die jejäft haft. Un wan du ieescht secha best, daut es, waut du saust doonen, dan go doo daut. De vieede Punkt es, Gott de Ea jäwen. Aus daut Wieed sent, waut wie sajen, ooda aus daut Woakjen sent, waut wie doonen. Wäajen daut, de 11. Varsch sajcht doa, soo daut Gott en aulem derch Jesus Christus jeloft woat, däm aule Macht un Harlichkjeit en Eewichkjeit jehieet. Waut emma Gott ons jejäft haft, waut wie sellen doonen, well wie emma Gott de Ea jäwen, wan irjent waut Feinet passieet. Wan een aundra Mensch sikj bekjieet derch waut du hast kunt doonen, dan jeff Gott de Ea doafäa, nich die selfst. Bloos auleen Gott traft de Ea. Un Obram Giesbrecht es hia vondoag nich, soo ekj well een bät von däm pludren. Latst waut wie trigj fuaren von Jebädstund, dan vetald hee mie, un ekj jleew, dee erwähnt daut hia uk, daut een von dän siene Oabeida, dee kjeem met eemol no am, sajcht hee: "Waut hast du, waut ekj aun aule aundre Menschen nich see? Du jeist rein aules entwäajen, du best jeduldich. Du schaufst met eemol nuscht mea un de Dach es gaunz vebrukt. Du woascht nich doll." Un dän wia daut wichtich, daut daut met eemol wia to seenen jewast, daut hee läwd, waut de Schreft sajcht. Un daut es waut de Varsch sajcht, auf jie räden ooda auf jie deenen, doot daut fa Gott, nich fa Menschen. Menschen woaren daut seenen un dee kjennen doaderch toom Gloowen komen, oba de Ea auleen traft Gott. Well wie Menschen sennen, waut doa en dit Wuat läwen. Daut wan aundre no ons kjikjen, un ekj jleich daut, waut dee waut latst eemol säd, dee säd: "Wie sent de Bibel, waut de mieeschte Menschen läsen." Dee kjikjen sea, wan wie daut uk nich enwoaren. Well wie lieren, waut de Bibel sajcht, jeduldich sennen, leeftolich sennen. Auf jie räden ooda auf wie deenen. Gott de Ea doafäa. Waut de Thema ieescht sea wichtich woat en Martin Luther siene Jeschicht, daut dee blift opp daut stonen, waut dee haft jesajcht. Bloos derch de Schreft, bloos derch Jesus sien Bloot, bloos derch de Jnod Gottes, kjenn wie eewjet Läwen finjen. Dan mau eemol kjeemen de Fieeschten no dän un säden to dee: "Wie jäwen die 60 Doag, toom dien Meen endren, wan nich, dan well wie mol seenen, waut passieren woat." En dän Breef, waut dee kjrieech, dee läst dän äwa un säajelt dän opp em Fia nopp. Un dee sajcht: "Ekj hab Jnod jefungen. Ekj hab Radunk erläft un daut motten Menschen uk kjennen finjen." Un dee sajcht: "Mie helt sikj daut jlikj, waut woat passieren. Hia woa wie nich aun äakjren mea." Un dee doonen dän faustnämen un schlapen dän en een Castillo nenn, en een Castle ooda soo. Un dee es doa fa een Joa faust. Ekj jleew, de Menschen, waut dän jlikjen, deeden daut, wäajen dee wullen nich han, daut dee sull dootjemoakt woaren. Oba dee deed doa dan noch Gott sien Well. Un daut es, wua dee de Bibel von Griechisch no Dietsch äwasaten deed. Daut Niee Testament, doa benn. Dee wia faust. Dee kunn nich aulawäajen wua gonen prädjen, soo aus wie vondoag kjennen. Oba dee deed doa dan noch denkjen, waut dee kunn fa Gott doonen. Un däm wia daut wichtich, daut wie met eemol wudden kjennen de Bibel läsen, dan, wan wie wellen, un dee en ons Hus han. Wäajen bat dan wia daut nich soo. Ekj un du sent vondoag frie. Waut doo wie? Hee wia faust un deed dan noch waut. Waut wie wellen lieren derch dise fief Dinja, waut wie han ons bekjikjt. Bloos de Schreft, bloos Gloowen, bloos Jnod, bloos Jesus un Gott de Ea. Daut es dit. De Radunk es to kjrieen bloos derch Gott siene Jnod, derch dän Gloowen aun Jesus met daut wie de Schreft läsen. Un doafäa woa wie bloos Gott de Ea jäwen, daut dee haft ons wieedich jemoakt toom Gloowen to komen, daut wie nich dän Dach, waut wie stoawen, fa eewich vedaumt woaren. Woa wie dit aun ons aunnämen, met Jewissheit, un woa wie daut wiedajäwen. Dankscheen fa tohorchen.